Убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт! 1941 сыллардааҕы сэрии саҕаланаатын кытта, эһи бары билэргит курдук, үлэлиэх-хамсыах айылаах дьоммутун барытын уоттаах сэриигэ умса хомуйан илдьэ барбыттара. Оччолорго оҕо-дьахтар, оҕонньор-эмээхсин хаалан, үлэ үөһүгэр кинилэр сылдьыбыттара, кыайыыны кинилэр эмиэ тэҥҥэ уһансыбыттара. Ол сахтарга билигин оройдорунан көрбүт орой мэник саастарыгар сылдьар биһиги оскуолаҕа үөрэнэр оҕолорбут кыһалҕаны билбэт эбит буоллахтарына, оччолорго ол кинилэр саастыылаахтара үлэ бөҕө үөһүгэр сылдьаннар улахан дьону кытта тэҥҥэ олох ыараханын тэҥҥэ үлэстибиттэрэ. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн олороллор тыыл үлэтин ветераннара Екатерина Петровна Колесова уонна Александра Николаевна Попова. Биһи кинилэр бу бэйэлэрин олорон ааспыт олохторун, ол сыллардааҕы ыарахан үлэ хайдах эрэйбитин-мускуйбутун, ону хайдах тулуйан кэлбиттэрин туһунан кэпсии түһэллэригэр көрдөһүө этибит. Екатерина Петровна, чэ биһи бастаан эйигиттэн саҕалыахха. Баһаалыста биир дойдулаахтаргар кэпсии түс эрэ. Мин төрөппүттэрбиттэн бастаан саҕалаан кэпсиир буоллахпына, ийэм Түбэттэн төрүттээх Түбэ олохтоох дьоннорун кыыһа Слепцова Дарья Петровна диэн этэ. Аҕам Төбөкөн нэһилиэгин эмиэ олохтоох дьоннорун уола Олесов Петр Иванович диэн этэ. Кинилэр аҕам кэргэннэнэн баран аҕыйах сыл олороот да ис кииригэр ыалдьан хас да сыл суораҕын тэллэх киһитэ буолан 1933 сыллаахха олохтон туораабыта. Кини Төбөкөҥҥө олорон баран мин ийэм төрөппүттэригэр биир кыһын өлөр сылыгар онно таххан онно ол өлбүтэ. Уҥуоҕа бэйэтин төрөөбүт нэһилиэгэр Сайылыгар Тараҕан Сайылык диэҥҥэ таһаарбыттара. Онно таһааран туппуттара уҥуоҕун. Ити дьыл нөҥүө сылыгар мин Түбэ начальнай оскуолатыгар бастакы кылааска үөрэнэ киирбитим 34 сыллаахха. Иннэ учууталларынан баар этилэр Слепцова Евдокия Петровна диэн Хайгалаахтан төрүттээх Хайгалаах кыыһа эбит, аҕата Акаанай Бүөтүр диэн эбит. Уонна Салагин Сатин Сергеевич диэн оскуола сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит Өлүөхүмэттэн төрүттээх киһи дииллэр этэ. Ити икки учууталынан бүтэр этэ. Нөҥүөргү сылыгар мин иккис кылааска үөрэнэн иһэммин 1935 сыллаахха ийэм бу Хатырыкка кэргэн кэлбитэ. Онон мин балаҕан ыйа алтынньы саҕаланыытыгар диэри үөрэнэн бараммын иккис кылааска үөрэнэн иһэммин онно ийэбин кытта Хатырыкка кэлэн бараммын салгыы үөрэттэрбэтэхтэрэ. Кинилэр олохторо бу өрүс нөҥүө Кэнэлэр диэҥҥэ олороллор этэ, инньэ гынан кыра оҕо иһиллэригэр ыраах диэннэр итилээн ахтан үөрэтэллэрин да ыарырҕаабыттара быһыылаата, онон дьэ быйыл тохтоотун диэбиттэрэ. Нөҥүөргү сылыгар бу Хатырыкка саҥа начальнай оскуола тутуллан үлэҕэ киирэн 36 сыллаахха иккис кылааспын мин дьэ онно саҕалыыбын. Ити начальнай оскуоланы биһиги дьэ бастаан айааһаан үөрэммиппит. Туох да сүрдээх үчүгэй балаҕан дьиэттэн кэлбит дьоннорго Оллехай үчүгэй олох букатын Москва диэннэ онно кылааска үөрэнэн кэлин таах дэҥҥэр иттэр тылбыт Москва курдук Москва киирбит курдук сананныбыт. Туох да наһаа сүрдээх үчүгэй кирэдийбит халадыйбыт оччолорго кырааска уон дьиэттэн кэлбит дьоҥҥо кырааскалаанна киэҥ уһун коридордаах коридора олох мэккэсир метро иһин курдук этэ. Сабыччаҥа кырааскаламмыт оскуола киирэн үөрэнии сүрдээх үчүгэй баҕайы этэ. Атын нэһилиэктэртэн кэлэр оҕолор Көбөкөнтөн, Арбынтан, Түбэттэн, Модуттан кэлэр оҕолор бука бары хайҕаан эмиэ. Уопсайынан ити оскуола сүрдээх үчүгэй хаачыстыбалаах тутуулаах. Былыргы дьоннор наһаа да үчүгэй, наһаа да хаачыстыбалаах, үчүгэй тутуулаах, хабыылаах дьоннор эбит ити билигин саныыбын мин. Бу билиҥҥи тутууларга холоотоххо наһаа үчүгэй хаачыстыбалаах оскуолалар этилэр. Итиннэ дьэ мин иккис кылааска учууталбынан буолбута Өлүөхүмэ дьахтара бу хатырыктарга кийиит буолбут, Аллаһаппытга кийиит буолбут Корнилова Елена Михайловна диэн үөрэппитэ. Кини доруобуйатынан эмиэ оччо үчүгэйэ суох тыҥатынан ыалдьар эбит. Онтон ситэри үөрэппэккэ эмиэ атын учууталлар солбуһан үөрэппиттэрэ. Ити дьыл иккис кылааһы бүтэрбитим. Нөҥүөргү сылыгар үһүс кылааска Марфа Николаевна Харитонова диэн Таллан Бүрэ биһи биир суруйааччыбыт, баар-суох суруйааччыбыт Ефрем Степанович кэргэнэ этэ. Кини үөрэппитэ. Онтон төрдүс кылааска тахсыылар Торуой Модут киһитэ Васильев Василий Филиппович диэн үөрэппитэ. Онтон дьэ бэһис кылааска тахсыыга предметчиктэр араас учууталлар үөрэппиттэрэ. Онно биллэр-көстөр учууталларынан Семен Тимофеевич Сивцев диэн ити Эллиэ Семенович художник аҕата этэ. Эллиэ Семеновичтыын биһи бииргэ үөрэммиппит. Уонна туох нуучча тылыгар Охлопков Семен Иванович диэн эмиэ көбөкөн киһитэ этэ. Кузьма Петрович Суздалов диэн баар-суох учууталбыт, таптыыр учууталбыт саха тылын учуутала этэ. Дарья Петровна Колпашникова диэн пионер үөрэппитэ, үөрэппит учууталбыттан соҕотох кини баар билигин. Уоннаалара бары сорохторо сэрии хонуутугар охтубуттар, сорохторо бэйэлэрин доруобуйаларынан кэлин өлөтөлөөтүлэр. Онтон алтыс кылааска 42 сыллаахха үөрэнэрбэр биир чиэппэри куоттаран киирбитим. Тоҕо диэтэххэ, ийэм аҕабыт 42 сыллаахха эмискэ өлөн өлөн хаалбыта. Икки оҕону армия барбыттара. Дьэ тулаайах хаалан хаал. Ийэм буоллаҕына онно бүтэһик оҕотун, оҕону букатын өлөр ахсаана киирэ аҕыйах буолбута. Мин инньэ гынаммын биир чиэппэргэ үөрэммэккэ бу үрүс уҥуор ити кинилэр ыар олохтоохтор этэ. Онон чиэппэр түмүгэ тахсыбытын кэннэ мин алтыс кылааска киирдим. Онно мин ийэм ол Намҥа баран өрүһүллүбүтэ. Кыра оҕоҕо бу үс бырааттарым олох кыралар этилэр. Бу Матрена Николаевна, Петр Николаевич уонна Харатина диэн. Онно бу алтыс кылааска үөрэнэр оҕоҕо мин уонча сүүһүлээх, почти 19 сүүһү баар этэ онно. Бу сүүһүлэри мин көрөбүн, бу оҕолору мин оҕолуубун. Инньэ гынан дьэ туох да сүрдээх ыарырҕатан, дьукаахтаах этибит буолан баран, урут дьукаах эмээхин бэйэтэ даҕаны кырдьаҕас көмөлөспөт этэ, мин наһаа ыарырҕаппытым дьэ. Ийэм хата ол тыыннаах онно эрэ үөрэн. Онон ийэм дьэ ол Намҥа баран оҕолонон операциянан иннинэ кэлэн баран, дьэ мин первый чиэппэр бүппүтүн кэннэ алтыс кылаас үөрэнэ киирэбин. Ити дьыалаттан алтыс кылааспын бүтэрэн, түөрт сыллаахха бу Хатырык Светлова орто оскуолатын сэттис кылааһын бүтэрэн бараммын, сайыныгар холкуоспар эмиэ от үлэтигэр үлэлээбитинэн бардым. Итиннэ мин ол өссө 4 сыллаахтан дьэ оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын сайынын наар хомуур үлэтигэр ол үлэтигэр үлэлээбит этим. Уонна Уонна оскуоланы бүтэрэн баран дьэ холкуоска үлэлээн бараммын 43 сыл күһүнү буолла этим. Намҥа ахсыс кылааска баран үөрэнэ бардыбыт. Дьэ бу Хатырыктан сэттиһи бүтэрбит оҕолор син хас да оҕолор барбыппыт. Ахсыска баран үөрэнэрбитигэр интернакка ылбыттара, онно олорбуппут. Онтон үөрэнэн иһэммин мин дойдубар төптөрү кэллим. Үөрэхпэр да наһаа үчүгэй курдук этим. Тыал оскуолаттан барбыт оҕолор үрдээн ыарырҕаппыппыт, нууччалыы киирэн бараммыт. Онон төрүкү биһи оскуола саҕаланыаҕыттан да үчүгэйдик үөрэммэтэх дьоннор куруутун дьэ ол биһи куоттарыыбыт, биһи аны өлбүт киһини буруйдаан диэки. Аҕабыт оҕонньор үөрэнэр өттүн аһа поддержкалаабат этэ, онно биһи сөп түбэһэн биэрэр дьон этибит быһыыта. Үөрэммэтэх да киһи сылдьан ини диэн кэпсэтиини таххар этэ. Онон урдук ахсыс кылааһы быраҕан баран эмиэ кэлэммин дьэ холкуоспар эмиэ үлэлээн бардым. Күһүнүгэр уонна эмиэ хайа эмэ үөрэниэх киһиэхэ диэри дьэ Якутскайга культпросвет училище библиотечнай отделениетыгар биир ый холобура үөрэнним. Бастаан совхоз техникумҥа докумеммутун туттарбыппыт. Онно били бу холкуоска илии сыттахпына председательбит Охлопков Егор Григорьевич оҕолорун дьэһиги бу тыа хаһаайыстыбатын специалистара буолан онон совхоз техникумҥа киирэн үөрэнэр үөрэнэр буоллаххытына диэн дьэ аны ол кини тылын дэлби истэммит дьэ улахан специалистар буолуох айылаах дьон буолан дьэ сельхоз техникумҥа кэлэрэммин докумуоммун онно туттаран баран аны оҕолор тылларыгар киирэммин төптөрү ылан бараммын аны культпросветка кэллим. Ахсыска үөрэнэ сылдьыбыт оҕолору экзамен буолаллар үһү диэн буолта. Онтойбут экзаменнаах эбит син биир. Онно нуучча тылыгар письменный диктант уонна конституцияны туттардардылар. Икки предмет быһыылаах. То мин диктаны оскуола үөрэнэ сылдьаммын дьэ саамай сөбүлүүр идэм ол этэ. Диктаны үчүгэйдик суруйар идэлээхпин. Ону дьэ санаатым да диктаны суруйан мин диэх курдук санаан чэ конституцияны хайдах ама дайбаһарбыт диэх курдук санаа кэлбитэ. Ону дьэ конституция төһө үчүгэй диэхтэрдээх оччо наһаа билбэппин, оттон ылылынным диэннэр биир ый үөрэммитим. Ити, ити кэмҥэ мин куоракка бу Хатырыктан төрүттээх Куличкина Наталья диэн бу Лаҥкы Хабырыыс диэн бу Куличкиттар балтылар эбит. Ол куоракка олорор огдообо икки кыыстаах. Онно бу Хатырыктан киирбит оҕолор хас да кыыс онно биһиги ол эмээхиҥҥэ олордубут. Горькай 20 этэ олорор этэ. Онно биһигиттэн ити Петр Харлампьевич кэргэнэ Попова Пелагея Петровна культпросвекка иккис курска туохха библиотечнай отделениеҕа үөрэнэ сылдьар этэ. Слепцова Матрена Иннокентьевна кулуубунайга эмиэ иккис курска үөрэнэ сылдьар этэ. Эмиэ ол Натальяҕа ол киһитин кытта олорор олороллор. Афанасий Готовцев эдьиийэ Готовцева Раиса Николаевна диэн мин бииргэ үөрэммит кыыһым музыкальнай студия киирбитэ, онно эмиэ ити эмээхиҥҥэ олорор. Дьэ бу эмээхин олох букатын интернат курдук буолан бу биһигитини олордон, биһиги дьиэбититтэн туох кыахтаах буолуохпутуй, оттон мээнэ үөрэммэппитин билэ-билэбит саатар куората киирэн көрөн тахсыаха диэммит диэн дьэ киирбиппит. Сухарыы сыыһа хантах ыйатыныга сухарыыламмыппыт эбитэ буолла. Сухарыы сыыһа төлөөхпүт, арыылаахпыт. Аны туһайбыт хас хонукка барыаҕай, бүтэн хаалла. Бүтэн баран бу Наталья эмээхин холодуопкатыгар биһи аны аспыт бүтэн хаалан онно сыттыбыт, аһаабаккабыт. Онтон дьиэлээх хаһаайка буолан Наталья аһынна быһыылаах хайатын оҕолор сытыахтара этэ диэн оҕолор дьэ киирэн аһаа сытымаҥ диэн дьэ ыҥыран. Дьэ онно Кутукова Екатерина Сергеевна бу Евгений маамата эмиэ киирэн сылдьар этэ. Кини төттөрү тахсыбыта. Дьэ мин үөрэниэх буоламмын хааллым дьэ хайдах хаалбыппын хатааннаабаппын дьэ биир устата студентка аатын ыламмын дьэ культпросвет оскуола ровно биһи киирэн киирэрбитин умайан буруолуу сытар этэ. Аны биһиги педучилищеҕа киэһэ симэнэ үөрэнэр дьон буолан биэрдибит. Инньэ гынан киэһэ үөрэнэрбит сүрдээх кутталлаах курдук этэ. Уонна ол Натааһабыт хайдах биһигини босхо олордуоҕай, биирдии миһэх ыйга олордубун диэн эттэ. Биһиги буоллаҕына ол хаччы дьүһүн да көрбөт дьоннор туохпутун төлүөхтүү мин дьэ төттөрү таххарга эмиэ былааннан. Орто оҕолорум уже мин иннибинэ барбыттара. Дьэ туран бу Наталья эмээхин миигин оччотооҕу алтынньы ый буолла биһиги балаҕан ыйын саҕана киирбит оҕолор чараас таҥанан киирбит дьоннор истээх таҥаспыт суох этэ. Онно алтынньы ыйга мин төннүүбэр ол Наталья Главпочтамҥа илдьэн миигин кыыһын истээх ону кэтэрдэн дьэ ол Намҥа атаарбыта. Онтон дьэ таххаммын 44 сыл буолла быһыылаах ини. Холкуоска дьэ олох ылыннара-аһыннара үлэһит буоллум. Онтон 45 сыл сааһыгар дьэ кыайыы буолан итиннэ биһиги Атамайга ровно ол дьыл кураан баайы дьыл буолан дьыл эрдэ кэлбитэ. Уже ыам ыйын саҥатыттан ыһыы үлэтэ саҕаланан биһиги Атамайга хортуоска олордо сылдьар этибит. Ол саҕана холкуоска аҕыйах үс түөрт хаһаайыстыба нууччалар кэлэннэр олорон үлэлии сылдьыбыттара. Онно биир Лопухова Ульяна диэн сулумах дьахтар нуучча дьахтара бэйэтиттэ хортуоска олордо сылдьар этэ. Хортуоска ну олоҕурар биригэдьииринэн бу биһиги убайбыт Попов Николай Николаевич билигин Атамайга сэрии олорор. Кини олоҕурут биригэдьиирэ этэ. Онно хортуоска олордо сырыттахпытына дьэ оскуола директора Афанасий Алексеевич Кондратьев оҕолору устуруйаттан баран дьэ кыайыы буолла диэн араах майынан аймаҕалаатылар аны туранна. Аны бу хатырык олохтоох эмээхинэ Куличкин Тимофей Васильевич диэн Сахатнаахы Молохо диэн киһи ийэтэ Наста эмээхин дьэ үөрэн-көтөн аҕай дьэ кыра халгыннаах этэ үөрэн-көтөн аҕай дьэ бээнэ баттаан мин арбайан эмээхин дьэ сүүлэ былаастан хаама былаастан дьэ кэлэн иһэбит дьэ кыайыы буолла кыайыы буолла диэн буол быраан анныгар бурдук аһааччылар сылдьаллар этэ олорго дьэ бу эмээхин аны сүүрдэ дьэттэн үөрэн үөрүү-көтүүгэ буол биһиги туох хортуоска олордон киэһэ үлэ чааһа бүттүнэн тарҕастыбыт. Ити курдук дьэ кыайыы ити буолбутун ити кэмҥэ истибиппит. Онтон дьэ биһиги мин кыһыннары-сайыннары холкуос үлэһитэ буоллум. Сайыҥҥы от үлэтэ, хомуур, бурдук үлэтэ, ас-үөл олох мөлтөх. 600 грамм килиэбинэн Баара икки эрэ омурҕаны сиэн, харыстаан-харыстаан. Ону алааска, фермердэр алааска таһаараллар этэ, Кустаах диэн ыраах баай алааска фермэ баар этэ. Онтон суорат киллэрэллэр. Бу хаҥалдыы ылбыт Петров Иван Дмитриевич аҕата Петров Дмитрий оҕонньор Хахнаата Бадыһыал диэн оҕонньор оҕуһунан ол алаастан суорат уонна иэдьэгэй таһар биригээдэ. Улахан баай туос тымтайга суорат киллэрэр. Онтуота били алаас суола силис суол игин буолан тоҕо дьалкыллан уу ньамаан буолан киирэр, аһыйан хаалар куйааска. Аны туран иэдьэгэй оҥорон ыыталлар. Бу иэдьэгэйи улаханнык сөбүлээн сиэбэппит. Аны ол ымдаан буолбут суораты олох да сиэбэппит, аһыырбыта элбэх буолар. Биһиги ол ийэм да сүһүлээх этибит аҕыйах, онон ийэм үөччэхтээх суораты ыытар этэ, ону сиир этибит. Хайа түссе да биһи хара диэни олох испэппит, миин диэни испэппит, бу 600 грамм хлебынан дьэ бу үүнэн иһэр оҕолор дьэ бу аһылык бу буолар. Онно киэһэ омурҕаҥҥа ас суох буолан дьэ халайааччыбыт хайта аһа ас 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 таһааччы киирэр диэри онно отуу түгэҕэр дьону кытаахтыыбыт дьэ аһаабатах дьону үлэлээбэт буолар. Онтон дьэ оҕонньорбут киирэн дьэ хабдыгыраһан ким эмэ онно дьонтон ас лэппиэскэ, оччотооҕу лэппиэскэ диэн бэйэтин дьүһүнүнэн лэппиэскэ буолбатах, иэдьэгэй былаастаах барыта үгэһэргэ эриэн буолар, дьүһүннээх буолар. Үгэһэргэ иэдьэгэй хатаан киһи бустаҕына арыт бустаҕына хатаан киһи эргиппэт да лэппиэскэтэ буолар. Оннук иһин кирдээ дьэ үөрүү буолар. Аны чэйбит да суох, наар ууну уу, заварка диэн суох. Ону ууну иһэбит, чэ утатан кэлэн олорбут ол да уутун иһэ иһэр киллээдибит. Айын куйааска бу утатар буоллаан дии. Хайын устата олох хара иһибэппин, саатар балыктан иһибэт эбиттэр иччэ. Ити иннэ первый бригада үлэлиирбэр салайааччыбыт от үлэтин салайан ыытар бу Кутуков Егор Васильевич диэн оҕонньор уоллаах соҕолоох аты уоллаах оҕото иккиэн өлөн хаалбыттара. 60 сыллаахха биһи Алдантан кэллэхпитинэ, онно ити Харалаахпыт дьиэтигэр олордохпутуна ол дьиэгэр оҕонньор эрдэ сылдьыбыта. Онно дьэ ол оҕолорум наһаа да үлэлиэ этигит, оҕолорум эрэйдээхтэр диэн дьэ онно ханаан аһарда. Онно ити курдук үлэлээх хамсаан ол 49 сыллаах, 48 сыллаахха ыһыы үлэтигэр мин уопсайынан ыһыы үлэтигэр ити Дьаардаахха наар отууланан сылдьар этим, бу музей тыгар кэлэн туран саха баҕана Уйбаан Иванович Сивцев эһэтин дьиэтэ этэ, төгүрүккэ турбут дьиэ. Ото үрдээх үчүгэй бай ыраах мастаах оҕонньордор үрдээх ыраахтык олороллор этэ. Ону ити көтүрэннэр ол Дьаардаахха холкуос ыһыытын үлэһиттэр олороругар онно оҥорбут килэрин туппуттара. Ону аны онтуойбутун ити аҕалан туруораллар. Дьэ ол онно биһиги үлэлии сылдьаммыт Мин атынан сир киэриитигэр саас ыһыыга сылдьабыт, уолаттары кытары. Аны барана-барана ылыыбыт, туох да илиибэр атахпар хатыран хаалар. Ордук онтон сааһыгар буоллаҕына дьэ ол өтөр дьон аҕыс сыллаахха миин дьэ туох эрэ быдьыбыкайдаабыт дьон буоланнар аны сеялкаҕа ыыттылар бурдук ыһыытыгар. Онно кыыс оҕону мээнэ сеялка ыыппаттар, аты туппаттар. Оччолорго акка көдөҕө үөрүйэх этим. Хата оҕуһун сылдьан сөбүлээбэт этим. Ты билигин бэйэм суохсунан биир аттаахпын хата куттан олох да биэрбэт. Олох киһи тэйэн хааллаҕын тэйэн хаалар эбит. Онно буоллаҕына дьэ ол туохха ыһыы үлэтигэр хахсыр да дьэ түргэнник аһыы охсон баран уолаттартан былдьасыһан уолаттар үчүгэй аттары атын кинилэр ылаарыҥналлар ону мин ол туруулаһаммын былдьаһар идэлээх этим. Ону биир сөбүлүүр дохсун сиэрэ диэн аттаах этибит. Ону ылабын, онтон иккис атым эмиэ биир кэлээт баар этэ. Булуукка ол сирдиэриитигэр иккилии ат буолар. Дьон инньэ уолаттар кытта ол сирдиэриитигэр мин туох да сүрдээх аты сөбүлээх этим. Оҕус тиэриитигэр биирдэ аҕыйахта үлэлээн туох да сүрдээх сөбүлээбэтэҕим оҕус киһи тутара киһи сүрдээх бытаана үлүгэр абааһы чарапаахы курдук. Инньэ ону сөбүлээбэт этим. Инньэ наар ол ат көрөөҕө дьэ ол бараны бараннааһы иһингэр сылдьыбытым. Онтон дьэ ол түөрт дьон аҕыс сыллаахха ыһыы үлэтигэр сеялкаҕа сылдьыбытым. Онно мин тоҕо эрэ соҕотохтуу ыыталлар. Кыра бааһыналарга ыыталлар быһыылаах этэ. Куоракка тыыппар этилэр. Дьэ ол сылдьаммын нуормаҕын аһара толордум дьэ оччотооҕу холкуос председателэ Кутуков Михаил Иванович Сахатнааччы сээбилэсии диэн этэ. Этэ. Онно дьэ нуормаҕын аһара толордоххо ол поощрение диэннэр хлеб арыы нуорбаҕыттан таһынан ону биэрэр этилэр. Дьону туран мин ол дьэ нуорбабын аһарбыт киһи буоламмын ол сеялка. Ол поощрение ылан дьэ килиэби килиэп арыы премиялэнэммин дьэ оннук сиэн тутахан. Дьэ ол гынан оччолорго хата ыһыыга эмис паай сүөһү этин сиэтэр этилэр. Онно мин иһэрдэр этэ ыһыыга. Хата сайын булла олох ол диэтигэр хара суох. Онтон аны үрдэсэннэр дьэ ол Михаил Иванович Кутукар дьаһайым хата аны эһиил хата илин посылка ыытыахпыт дьэ уолаттар хотугу ыһыылаан биэриэхтэрэ диир. Онно мин хайдах эрэ посылка эмиэ хайдах эрэ дуоһуйар курдукпун. Тоҕо диэтэххэ, 42 сыллаахха иккис бригада үлэлии сыттахпытына, оччотооҕу бригадир Новгородов Алексей диэн, Сыыҥныыр Алексей диэн бу Хоотов Кеша аҕата этэ. Онно Ощепкова Мария Ивановна диэн бэйэтин оскуола бииргэ үөрэнэ сааһынан аҕа этэ. Бу Николай Николаевич Москвитин бокуонньук иккис кэргэнэ этэ. Буолта ол Ощепкова Мария Ивановна ол эр дьоннору кытары косилка сылдьыбыта. Биһи иккис бригадаммыт итиннэрэн үлэлии сылдьаммыт. Биһи бугулдьуттарбыт, салайааччыбыт ити Иванов Николай Федорович ким Буденный оҕонньор сахсахнаата Үрдээн үчүгэйдик халыйан бүтэллэр оччотооҕу халыйааччылар отун наар күөхтүү ыларга дьулуһаллар. Туох да олох аһардах ылаарынан олоруох туруорах биэрбэттэр. Аны туран түргэнник оту эргиттэрэллэр. От уһуннук сыттаҕына үрдэ саһаран халдарыйан хаалар диэн кинилэр аны халыҥ оту наар эргиттэрэ идэлээтилэр. Аны ол косилка туохтаабыт оту биһиэнэ эргитэбит аны турар сороҕор атын сиргэ үлэ тахсыбатаҕына. Аны ардах иһэр буоллаа дьэ тиэтэл буолар. Биһиги да онно үөрэнэммит бэйэбит даҕаны үрдээх таһаарыылаахтык үлэлии сатыыбыт, хамнас диэн суох, тугу да ылбаппыт. Хаһан эрэ ол головой отчуот дьэ ол саас олох букатын халадык таххан эрдэ хороҕор буолар. Онно дьэ ол туора дохуот сыа эт, арыы сыыһа биэрэллэр. Уонна туол сиэмэ атаҕа диэн боростуой сиэмни биэрэллэр, ону суорунаах хартына сиигит. Дьити курдук ол үлэлээн этибит. Онтон Сэрии кэнниттэн үлэлээн ити 48 сыллаахха. Онтон сэрии кэнниттэн үлэлээһиммит ити. Онтон дьэ 49 сылга мин дьэ кэргэн тахан холкуоспуттан тэйдим. Ону ол Кутуков Михаил Иванович покойник дьэ атаххын куоттун дии диир. Эттон баарымнабын отто эһиэхэ косилка буолан сет олоруом дуо диэн эмиэ онно эмиэ балгылыы буолар буолла. Ити курдук мин холкуоска 49 сыллаахха диэри үлэлээбитим. Толоруччу үлээһиним дьэ түөрт төгүрүк сыл үлэлээбитим уонна сайынын дьэ ол түөрт дьаһыллаахтар сайын айаннаар хомуур үйэтигэр бурдукка окко сылдьар этилээх этибит. Ити курдук мин уонна бу билиҥҥи ыччакка мин баҕарыам этэ уопсайынан оҕолор үөрэх үөрэххэ дьулуурдаах буолаллара наада. Аны билигин специалист специальнай үөрэхтээх киһи эрэ үлэ үлэ онно даҕаны бэркэ саамайдынан чулууттан чулуута хаалыах буккулаах быһыылаах. Үлэ көстүүкэ дьэ билигин бу маннык дэриэбинэбитигэр олох таах оҕо оҕо ыччат үлэтэ суох дьон үлэтэ хаамсаллар. Аны билигин ол совхоз ылыллан совхоз ыллыбыта хайдах эрэ табылаһы курдук киһи өйдөөһүнүгэр. Онон дьон үлэтигэр буоллар уонна ол чааһынай бэйэлэрин үллэстэн бараннар төһөр кинилэр аллахай эти арыыны аһы-үөлү дэлэтэллэр биллибэт дьыала. Бэйэлэриттэн ордунаннар кинилэр атыыга таһаараллара кытаанах дуу дии саныыбын. Онон оҕолор хайаан даҕаны үөрэххэ кыһаллан бу дойдуларыгар дойдуларын бөҕөргөтөргө үчүгэй үлэһит буоланнар бэрээдэк дисциплина наада киһиэхэ саамай главный уонна үөрэх специальный ыллахтарына хайа баҕарар үлэлиэхтэрин сөп. Ол гынан баран билигин үөрэх барыта төлөбүрдэниэ диэн буолар, дьэ барыта кытаанах. Онон оҕолорго ити курдук биһиги бу ааспыт олохпутун таба истибит буолла иһиттэххит. Онон эһиги олох главный дисциплинаны бөҕөргөтөҥҥүт үөрэххэ кыһаллаллара наада уонна үөрэммэтэх да үөрэммэтэх да буоллаххытына үлэҕэ хайаан да дьулуурдаах буоллаҕа үс сүрэхтээх таҥара хаалларбат диэн өс хоһооно хаан баҕарар үлэһит киһи туох эрэ үчүгэй түмүккэ син биир тиийэр эбэтэр бэйэҥ хаһаайыстыба кыахтаахтык толоруоххун сөп бэйэҥ дойдугар дьоҥҥор-сэргэр көмөҥ ньымаҥ да элбэх буолуохтаах онон. Ыччакка итинник кэс тылы этэн баҕарым. Оттон кэлинэн детсадка төһө үлэлээбит этиҥ? Дьэ хас үлэлээбиккиний? Детсадка үлэлээбитим, детсадка 14 сыл үлэлээбитим. Интиэбин эппэтим этэ. Интернакка 19 сыл үлэлээбитим. Итиннэ да үлэлээһиннэргэ үлэ буолан бар туох да эрэй буолбат. Ол детсадка түөрүй бастаан санитарканан киирбитим, онтон сестра воспитателинэн үлэлээбитим. Онтон кэлин сэттэн хайалаах доруобуйаннан бу улахан оҕолорго барбытым. Онно ол интернакка 19 сыл үлэлээн баран бу тохтообутум икки сыл буолла. Интернакка да үлэлээһин эмиэ ноолоох сүрдээх оҕолор оҕолору кытта үлэлээһин кытаанах. Онон наһаа үчүгэй үлэ буолбатах курдук этэ. Ол курдук. Дьэ, Екатерина Петровна, кэпсээниҥ иһин баһыыба. Отуттан тахха сыл эн бу дойдугар, дьоҥҥор үлэлээбиккин. Билигин эйиэхэ баһыыбалаан бараммыт биһи үтүө доруобуйаны баҕарабыт уонна оттон оҕолоруҥ, сиэннэриҥ бүөбэйдэригэр этэҥҥэ кырдьар сааһын дьоллоох-соргулаах буоллун диэн баҕарабыт. Билигин биһи Александра Николаевнаттан кэпсиирэ көрдөһүө этибит. Александра Николаевна олох оҕо сааһыттан 35 сыл усталаах туоратыгар илиититтэн күрдьэҕи түһэрбэккэ эрэ сүүһүлэ түөрүлэлээбит киһи. Онон Александра Николаевнаҕа эмиэ кэпсиирдээх олорор. Александра Николаевна, дьэ, баһаалыста кэпсээ кэбис. Мин бэйэм төрдүм-ууһум туһунан эттэхпинэ, аҕам хатырык олохтоох этэ, ийэм Торуой Модуттан төрүттээх. Аҕам бииргэ төрөөбүт иккиэ этилэр, Аниска диэн биэһин үс сааһыгар өлбүтэ, ыал буолбатаҕа. Аҕам, ээ, ийэм бииргэ төрөөбүт үһүө этилэр. Онтон ол быраатыттан биир уол баар буолуохтаах, балтыттан биир кыыс Намҥа баар. Оҕурдук кинилэр олохторо алааска, соҕотох ох диэн алааска олорон сүүһэ аҕыс ииттинэн олорбуттара. Онно алааска олорон алта оҕону төрөтөн, икки оҕо онно алааска өлбүтэ. Мин буолла онно аҕыс сааспар дылы алааска улааппытым бэйэм. Онтон мин үөрэххэ киириибэр Дайдыга көһөн киирбиттэр. Ол киирэн бу манан илин диэки Аччыгый арыыга барарга Дөөтүй Бууса өтөҕө диэн баар, онно киирэн олохсуйбуттар. Ыалга дьуккааҕына. Онно үс дьуккаах буолаллар. Былыр ыаллар дьуккааҕына олороллор этэ. Мин аны туран дьонтон оскуолаҕа таххам. Бэйэтэ арааһа икки биэрэстэҕэ чугаһыыр сир. Онно ол Модуттан Макаров Григорий диэн уол ол атаҕаах Дьөгүөрдээххэ олорор этэ, бэһис кылааска үөрэнэ. Мин ону батыһаммын дьэ оскуолаҕа таххам. Оччолорго первый кылааска саҥа киирбит оҕо аны туран онно ол сатыы сылдьар буол ыраах баар. Тибии бөҕө, мин бөҕө буолар. Оччолорго былаатына сылдьабын, аны туран этэрбэһинэ, ону атахпар хаар да киирэр, аны сирэйим олоччу үлүйэн хаалан тиийэр оскуолаҕа. Инньэ гынан ол сороҕор эмиэ таххыбакка өлөн хаалар этим. Оҕурдубутта сылдьаммын син алтыс кылааска дылы үөрэммитим оҕурдубутум. Ас-таҥас да тиийбэккэ үрүмчүк. Алтыс кылааска икки сылын хаалан бараммын дьэ онтон ыла олох үөрэммэтэҕим. Оччо миигин ким да модьуйбатаҕа даҕаны уолду хаалан хаалбытым. Онтон дьэ ол эһиилгититтэн били сэрии буолла, түөрт сыллаахха үөрэнэн бүттүм. 41 сыллаахтан дьэ сэрии буолла диэннэр дьону дэлби аармыйа хамыйдылар, саастаах дьону кытары ыллылар. Инньэ гынан дьэ бу тылга оҕо-дьахтар хааллыбыт быһыылаах. Эһэ Аны аҕабытын туран илдьэ бардылар. биһи аҕабыт онно ол кыһын Кэбээйи Муккаҕа барбыта. Илдьэ ыыппыттар. Эдьиийбин кытары ыыппыттар өссө Анньысканы. Аны туран биһи ийэбитин кытары уонна ол аҕабыт ийэтинэ. Үһүө хаалбыппыт. Оҕолору кытта. Онтон ол мин туохха көһөн таххыбыппыт. Бу оҕуруу ити Прокопий Никонов олорбут дьиэлэригэр иннэ туох баар, уопсай дьиэ баар. Аны онно көһөн таҕыстыбыт били аллараттан. Онно мин миигин дьэ били оскуолаттан уурайбыт киһини дьэ үлэҕэ харыйбытынан бардым. Иннэ эмиэ били эргэ кулууп баар этэ, дэриэбинэ хаҥа кулууп туппуттара, онно ол эргэ кулуубу уопсай дьиэ гиммиттэрэ. Ол халҕааһыҥар эмиэ дьиэ баар этэ, онно эмиэ хас төгүл эмэ дьуккаахтаһан олороллор. Онно биһиги кимниин олорор этибит. Өлөксөөндүр бокуонньук мааматынан Ааныстыын, онно ити Өлөксөөндүрүн кыра үөрэнэр оҕо. Охлопков Александр. Онно кини ас астыыр этэ. Дьэ онно мин ийэм буолла ити пиэрмэ дайааркалыыр. Итиннэ ким ити Күөрээкин Гаанньалаах маамалара Өлөксөөн Дүрэ диэн дьахтар дайаарка онно ити уолаттар кыралар уонна Омуруос кыыһа Илииһэ диэн баар этэ. Ол дайаарка Аталаахап Өксүүн дайаарка мин ийэм дайаарка. Аны онно миигин балбаах тиийээччиннэн ыыттылар. Бары 14 саастаах. 14 саас, 15 саастаах буолбута. Угуһунан мин туран дьэ балбаах тиийээччи буоллум. Ол түһүн тиэйэн кыстаан истим. Аны тура саас ынах төрөөһүнү буолла. Ону онно уута бас диэтилэр. Биир сыарҕаҕа икки уһааты тиэйэн биэрэллэр. Аны турабын онон дьэ угуһунан күөл баһыттан күҥҥэ иккитэ төрөөбүт ынахтарга уу баһабын. Аны туран күөл баһыттан баһар эбит оччотооҕуга. Бэтэрээ көлүкэлэр хайдах уолаллара эбит хаттаат. Аны туран дьэ ол ону бииргэ өйдүүбүн. Били ойбоҥҥо ууну тоҕоҕун диэннэ мөҕөр этилэр ойбоҥҥо дьоҕутугар. Ону дьэ ол тоҕумаарыбын угуспун кэннибинэн сиэтэммин оройбоҥҥо оруобунайдаабын. Ары кэннибинэн бараатын ойбоҥҥо биир атахпынан түһэн хааллым. Оҕо буоллаҕым кэннибинэн өссө ойбон баарын билбэккэ. Оччотооҕу күөл баһыгар ыаллар бааллар. Ол онно сүүрэн тиийэммин угуспун булгутан бааһан баран этэрбэспин уларыттым Оччолорго хара тыһа этэрбэстээхпин. Ытыһылгы хара хара һылгы тириитинэн ийэбит дэлби этэрбэс тигэттээн биэрбит. Ол онтугум дьэ илдьи сытыйбыт уларытан мааммытта таҕыстаҕым диэн Онтон дьэ оҕурдук кыстаатым, оҕурдук үлэлээн эһиилгитигэр дьэ дьиҥнээх үлэҕэ дьэ киирдим. Куон кырдал диэн пиэрмэҕэ Асаарова Таайалыын субай сүгү көрүүтүн бардыбыт. Онно ити Пуората Бүөтүрдээххэ дьуккааҕынан олорбут. Онно тэҥэ субай сүүһү көрөммүт Таайалыын кыстаабыппыт. Онтон онно хас икки кыһын үлэлээтибит этэ. Онтон дьэ күөл баһыгар аны эмиэ дьэ күөл баһыгар көһөн киирдибит эмиэ. Оччолорго дьиэбит суох. Били алааска дьиэлээтибит, онтубут онно туран хаалбыта. Бэйэбит киирэммит дьэ ол ыал ыалга дьуккаан олорбуттара дьонум. Мин буоллаҕына ол били арҕаа пиэрмэттэн аны күөл баһыгар көһөн киирдэ. Онно дьэ пиэрмэ баар этэ эмиэ. Онно ийэм субай сүүһү көрөн, мин эмиэ бубай сүүһү көрөн, кыһынын субай сүүһү көрөн, сайынын окко субай сүүһүн бостукка бардаҕына саас басыа үлэтэ диэн буолар. Дьылкаачы кэпсээбити курдук онно эмиэ биһиммин ийэбинээн онно угуһунан сирдиэрэбит. Онно баар этэ дьалльаххайдаах ыарахан үлэ. Үс угуһу биир Ураҕас курдук иҥиэс маска баайан уонна үс угуһу дьэ соһоҕун сиэтэ. Ону ол биир биирдэспит олбук холбуон булуук тутар уонна ол угустар үүрэр. Ол тиҥэбинэн олбук-солбук сиртиэрэ Букатя буолла өлүү атынан үлэлиир. Онно уус диэбитэ хас да паар. Болтунова Уока диэн ити Болтунова Таня маамата уонна Хуханова Маайа диэн ити Хуханов Баһылай маамата уонна Сивцева Маайа диэн ити Уйбаай Баанус маамата уонна Бэрэбиир эмиэ Маайа диэн дьахтар баар. Ол үгүс паара уһунан тиийэбит. Уонна ол үрдүнэн ат тиэлитэ диэн эмиэ баар. Ол иһин остолобуой баар онно. Онно хоно сытан өссө үлэлиир. Аны угустарбытын аһатар туһунан куонньук диэн баар. Туох да баһаам буола үлэлиир. Дьэ обурдук үлэлээн отто иһин оччолорго кыра-кыра бааһыналар буолаллар. Син отто үлэлээн Батыа бүлүөтүн оҕурдук түмүктүүбүт. Барыта көлөннө, ыһыыта көлөннө, баранаалааһыны көлөннө. Аны туран дьэ ыһыы үлэтэ бүттэ да аны саһаан эрбээһини ыытар. Оҕо дьахтар диэн араарбаттар. Улахан дьону кытары тэҥҥэ дьэ. Онно эмиэ ньиэбинээн дьэ дьон охторон биэр, оҕонньоттор охторон биэрбит мастар Дьэ, эрдээх эппит тириибит баранар. Илии эрбиитинэн. Илии эрбиитэ. Дьэ уонна онтугун бу кыбытара диэн оччо тииһэ ымала буола хаалар. Онно дьэ били муох быыһыттан уу ыган ыла-ыла кутабыт эрбиибит. Оччо эмиэ чэпчиир. Уурдук дьэ оччолорго туох оскуола саһаанын, балыыһа саһаанын барытын ол илииннэн кэрдэн аны хонтуора гинэ барда. Хонтуора гин барда. Аны онно кыһын орто көһөннөн киэллэр эмиэ. Оттон ол бүттэҕинэ аны дьэ онтон туох итинник ыам ыйа бүтэр буолла. Тимиэнэ итинник ыйын иҥин оччотооҕу биригэдьиирдэрин иҥин өссө олох түрдээбэт. Тумна кэс. Итиирдик осуннуойун эрэ. Онтон саһаан эрбээһини бүттэҕинэ аны арыыга килэрэннэр хотуһаны ыраастатар. Уу кэлэн барбытын кэннэ. Дьонно биһигини кэлэн кыраабыллаах киирэбит. Туох баар уу аҕалбыт сиппэҕин олоччу харбыы-харбыы, чөмөхтүү-чөмөхтүү дьэ оҕонньоттор буолла улахан баҕа маһы аҕалан быраҕар уу. Ону кинилэр дэлби соһон кэлэрэ ойуурга чөмөх уураллар, быраҕаллар. Биһи буолла дьэ харбыы-харбыы ону уматан иһэллэр. Онно дьэ ходуһа мээнэ чэлгийэ түһэр. Оҕурдук кинилэр этэ буолар. Билигин инньэ гымматтар быһыылаах. Ходуһа ыраастааһын ийэн умнуллар. Мэлүр бинньэни ходуһалара арааһын маһынан отунан да былдьаммыт буолуохтаах. Былыр алдьархай былыргы дьонно алдьархай үчүгэйдик туохтууллар, дьаһаналлар. Оттон дьэ ол окко киирии буолар. Окко эмиэ сылдьа, сорох сайын окко сылдьа, дьыбыкаачабын үүнүн, онно эмиэ кыргыттар Асаара Батаайа диэн, Пуоратова Мотя диэн, Атылаахова Аана диэн, Күлүчүкүн Хаарыл диэн чуорду барыта улаатан эрэ оҕолор диэн. Оннук ийэм эмиэ баар. Ол ким Сиипсэбэ Маайа эҥин бары баар дьахталлар бугулга буолар этибит. Онно ол бу руководпут дьол Будьуонай оҕонньор. Салайааччы. Салайааччыбыт. Туох да алдьархай, сарсыарда алдьархай эрдэ туруораллар олох. Ылыы оҕотун түһэрэллэр оҕонньоттор. Ону хайыаххын өттө тураммын үлэлээх оттоноҕун. Киэһэ сииктиһиэр да үлэлиибит. Инньэ гына. Хойукка дылы. Хойукка дылы. Оччотооҕу бугулун 100 хаһары бугулу бугуллаатаххына биир сыалай диэн буол. Дьон нуорба толороору ол айда буолар этэ. Нуорбаҕар турута. Аны бугугутун оҕонньоттор хам баттаан бэрибиэккэлиир буоллахтара. Бэрибиэккэлэ баттаан көрөллөр. Хайаатар даҕаны хэмтиниэрдээх буолуохтаах диэн буолар. Сөп оҕурдук оттон оттоон аны от үлэтэ бүттэҕинэ дьэ туохха таһаарар бурдук хомуура буолар. Ол эмиэ биһигини суох буолбат син биир. Онно эмиэ таххан дьол бурдук хомууругар Бурдук баайаҕыт. Бурдук баайыта диэн. Ээ, бурдук баайыччыларга хамастыыгына көрөннөн баһабыт. Ээ, аны онно бурдук баайан дьол айдаа. Тым былыр онно ол илииннэн быһыы эмиэ баар, онно эмиэ бысыһар этэ. Былыргыны итигинэн оҕо баттаһы төрөөбүт. Илииннэн бурдук быһан Отто уонна дьэ ол күһүн бурдук хомуура кэлэр. Онно эмиэ көлөннөн таһааччы биһи буолабыт. Аны туран дьэ күһүн бурдук астааһына диэн малатыыкканнан бурдук астааһына эмиэ онно сылдьыы буолар дьэ. Туох да онно дьэ элбэх киһилэр. Оҕонньоттор ол бурдук кылааһын диэбит бэйэтэ бу кулууп курдук алдьаххай үчүгэй гына дьэ дьаарыстаан кырыыса курдук оҥорон иҥнэ ас өттүн иһигэр тутан алдьаххай үчүгэйдик кылаастыыллар. Уурдук хас да кылааһы оҥоробут. Ону дьэ ол күһүн тымныы буолла дьэ астааһын буолар. Онно эмиэ дьэ оҕо дьахтар тоҥобут хатабыт туттан син тоҥнохпутуна дьэ тустан иһиннээн букаатя да онно сылдьыбыт бурдугастаах. Онно мин мин түүтэх быраҕыытыгар сылдьабын сороҕор сороҕор олума тарыйда диэн онно икки киһи тарыйар хамбаан айаҕыттан били түһэр солуоманы Ону буолла биир киһи уһун ураҕаска икки төбөтүгэр быа баайан, бостуруоҥка курдук ат көлүйэн оҕунан ылан баран хаалбыт. Били уһун ураҕас үрдүөн турар бэйэтэ. Ону били холумаан үчүгэй баҕайытык ылан барар. Атына Состора. состора. Биһи дьоҕурду биир кэм бурдук дьэ тарыйа турабыт. Онно Мэкиилэ тарыйааччы диэн, күүл баайааччы, туох да баһаам киһилэр. Алдьархай куһаҕан быыллаах кусаҕан аны түүтэх быһааччы диэн биир баар. Аны ону тарҕатан барҕааҥҥа малатыыкаҕа тарҕатан биэрэр киһи диэн эмиэ туһунан буолар. Онтон дьэ Кыһына чугаһаабыта. Онтон дьэ кыһын буолан дьэ ол аны хотоҥмар төннөбүт субай сүүрүгэр. 45 сыллаахтан дьэ итинникпити Саҕалаан. Үлэм саҕаланар дьиҥнээхтик дьэ сүүһү көрөбүт кыһыны. Онно оччотооҕу уга сүүһүлэ адьаха бөдөҥнөр лиһигирэһэр. Адьаха бөдөҥ субайдар диэн кэлэ онно бил саас сорохтору төрүүллэр ону хата дояркаларга ылаллар этэ. Сөп. Онтон дьэ хастан субай сүүһүттэн арахсан дояркалаатыҥ? Дояркалааһыным 43 сыллаахта. Бастайанна дьэ күөл баһыттаһаҕалаах. Күөл баһыгар алдьархай өр олорбуппут. Уҥа сэттэ сыл тухарбыт. Онтон кэнники дьонно олохтоох дояркаҕа киирдим. Оннуттан эмиэ бастаан кыайан ыабат этим. Ийэм көмөлөһөр этэ. Оччолорго ийэм үлэттэн туораабыта. Онно эмиэ хас да сыл дояркалаабытым, күөл баһыгар. Аны онно ньирэйбитин бэйэбит көрөбүт. Сайын бостуук суох. Күһүн эмиэ көрөбүт бырааскыларбытын. Аны туран ынах төрөөтөҕүнэ били уута хаарбытын дьиэбитигэр илдьэ сылытабыт. Онтон хотоҥҥо илдьэбит. Дьэ алдьархай үлэ быһыылаах. Аны уубун уубутун бэйэбит баһынабыт угуһуна. Өссө диэн. Туох да онно били оҕо эдэр буолан быһыылаах киһи син сылдьар этибит. Онтон ол күөл баһыгар оҕурдук 60 сыллаахха дылы түөртүөн. Түөртүөнү сыллаахтан дьэ алтан сыллаахха дылы олорон бараммыт. Онно уолум төрөөбүтэ алта сыллаахха Урсулаах. Онтон аны оскуолаҕа көһөн таҕыстыбыт. Онно аҕам хачыгаарынан аҕам ол пиэрмэҕэ өссө күөл баһыгар угуһунан от тиэннээх кини ону от тиэтэ эрэспиэсигинэ ылбыта. Онтон дьэ оскуолаҕа көһөн таҕыстыбыт. Аҕам хачыгаар эдьиийим онно остуорас. Онно таххан олох эмиэ өр олордубут. Онно мин дьонум оскуолаҕа олорон хааллылар. Мин буоллаҕына дьэ ол Атамайга аны дайааркалыы бар диэн буолла. Били күөл баһыттан таххан баран. Ону онно тиийэммин дьэ Сухааны Бааскаҕа олор олохтоотулар. Онно дьуккааҕынан олордум. Аны туран онно Ассыакка Бөлүүнэ дэкириэтинэй ылан оҕолоноору ол ынаҕын биэрдилэр. Дьэ онно үлэ эмиэ бэртиэмээ баран дьэ ол хас сыл үлэлээтим? Үс сыл үлэлээтим быһыылаах. 63 сыллаах. Үкүллүү уол ынахтары тутан хааллаан. Тута. Аны туран 64 сыллаахха ити сардаҥа хотон тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Аны ол хотоҥҥо дьэ көстүм бары пиэрмэннэн. Аны онно миэхэ ити арҕаа дьиэ биэрбиттэр. Ити ким Мөлкүүрүк тиэсэлэ арҕаа өттүлэригэр дьиэ баар этэ. Үс, үс кыбартыыралаах дьиэ. Ол умайан хаалбыта. Онно миигин арҕаа өттүгэр олоппуттара, ортотугар бэтэринээрдэр дьиэлэрэ этэ. Эмтэрин иҥин уурар иннир. Илин өттүгэр ветбыраас ким Акулина диэн чүөчэ олорор этэ. Аны ол баран дьэ онтон саҥа хотоҥҥо үлэлээһин буолла. Онно баҕас дьэ үчүгэй бөҕө. Угуһунан саахпытын таһаарабыт, ыраас үчүгэй бөҕө баҕа сабыс саҥа хотон. Онно эмиэ үһүс төрдүс сылбын да үлэлии сырыттахпына, аны ити дьиэм умайа, аны туран онно сайылыкка үүттүгэннээххэ таххар этим сайынын. Оччолорго. Оччолорго. Аны ол үүттүгэннээххэ сырыттахпына ити олорор дьиэм умайан хаалбыта. Онно мин тугум барыта онно умайбыта. Бэйэм турар эрэ бэйэм хаалбытым. Онтон үтүрүллэн хайдах эмэ сатанымынан остуолба хотон баран кэлбит. Дайааркалыы. Дайааркалыы эмиэ. Онно ити Өлөксөөндүрдээххэ олорбутум урукку эргэ бэрт эргэ дьиэлэри олороллор. Онно кини маамата Ааныс дайааркалыыр. Таня бокуонньук маамата эмиэ дайаарка этэ остуолбаҕа. Татыйас. Уонна ким Эверестовы Маайа баар этэ, мин баар этим. Биһи Маайалыын уҥа-аҥа этибит. Онно кэлэммин эмиэ дайааркалаан дьэ эмиэ төһүн саахпыт угуһунан таһаарабыт онно. Көөнньөрбө оҥорооччу баар этэ быһыылаах. Кэлин. Кэлин. Онно эмиэ хас да сыл үлэлээн бараммын Аны бэттиэмэ хотонугар кэлбит. Кэллим. Ээ, итиирдэ хотону бу хатыр хотону барыта кэрийэн үлэлээтим. Аны онно кэлэммин бэттиэмэҕэ уонтан тахха сыл үлэлээтим. Дьэ саамай куһаҕан хотон ити эбит. Бэттиэмэ гинэ. Туох да баллахха инчэҕэйин, аны муоста ыламмыт иик баһабыт, онно ким Суусталаба илин өттүгэр Суустала Кындаарыйа үлэлиир, мин оттук үлэлиибин. Аны арҕаа хотон өттүгэр убай турар этэ. Аны дьэ муосталаммыт ииппитин баһабыт. Дьэ хотон таһын толорор этибиннэ. Ойбоҥҥо киирэр дьонно көрөллөрө эбитэ буолла. Ынырык элбэх отуттуу түөртүөннү биэдэрэ ииги баһабыт. Күҥҥэ. Күҥҥэ. Оттон хас да күн тохтуубут оҕурду баһабыт. Уонна Онно Боскуруо көөнньөрбөбүтүн бэйэбит оҥоробут, сааппыты халаасканнан соһобут. Көөнньөрбөбүтүгэр Боскуруо оһох диэн баар, уһаакка иһигэр оһох оҥорор. Бэйэбит оттобут, сороҕор мас суох буолар, ону кыбыыттан иҥтигэттэр, буордоохто хайаан да оттунабыт. Тинньигиммэтэхпит хатаммаппыт. Оннук сүүрбүтүн эбии Сүүрбүт эбии аһаабат, уулаабат. Инньэ гынан бэйэбит көөнньөрбө оҥорон дьэ альбехаан туран дьиэҕэ уулууллар били күөл ыраах буола кыһын. Алдьархай маннык уһааттан олох ороон таҕаран дьэ хас ынах аайы диэн бэйэбит угулатабыт. Аны көөнньөрбөбүтүн биир оннук илдьэн биэрэн дьэ алдьархайдаах үлэ онно баар этэ. Онно ынахпыт оччотооҕу алдьархай эрдэ төрүүллэр. Тохсунньутта төрүүллэр. Миэхэ саҥа дьылга иккилии иһин ынах куруук төрүүр буолар. Ыам ыйыгар өссө олох төрөөн бүтэллэр. Инньэ гынан олор мин күнүскү үтүөлээх киирбит тиийдэҕэ. Аһыыта тахсыбат. Онно аһыыта барбаппыт ол. Уһун күнү быһа хотоҥҥо сылдьар. Күллү хотоҥҥо дайаҕар ол боскуруо боһохпут аттыоларын аһаабыт буолан киирэн кэлэн мытыкка чэй килэрэн мааммыт ол оһохпут уутугар ыытан биһэбит ол аата ыһыктахпыт диэн. Дьоҕойон мүлүйэр эрэ буолан. Бүөлээн баран. Бүөлээн мытыкка. Дьэ курдук бүтэммит олох күнүскү ыам ыан иҥнээн олох бииргэ иккигэ дьэ таххаахтык диэбитигэр. Онно мин ити Поппо Миитэрэйдээххэ да олоро сылдьыбытым. Итиннэ ити пиэрмэ үлэлиирбэр хас да ыал Прокопьев Сэмэн оҕонньордооххо эмиэ олоро сылдьыбытым. Аталаахап Дьөгүөрдээххэ эмиэ олоро сылдьыбытым. Дьэ курдук ити хотоҥҥо олох уонтан тахха сылдьар. Аны ол быыһы арҕаа хотоммутугар бастайааннай киһитэ суох кугас. Аны ону бараммыт бу сүүһүлэр от ууран биэрэр. Бэйэҕит сүөһүгүтүн көрөн баран. Көрөн бараммыт. Өссө дьон сүөһүтүн көрөн баран. Турар буол киһитэ буол. Ону тибили эмиэ аһынабыт сүүһүнэ. Оччотооҕу киһи сүүһү аһаабакка туруор кэриэтин бэйэбит аһаабакка сылдьыахтыйах курдук сылдьар этим. Сүүһүн аһааһынаҕын. Онно. Ол быыһыгар аны сүүһү аһатааччыбыт ыалдьан сороҕор эмиэ бэйэбит от килэринэбит. Туох да остуоруйата элбэх да. Онно. Оҕурдугута хотон уонтан тахха үһү 76 сыллаахха пенсияҕа таххыбытым. Үлэлиирбэр хаста наар уонна ити үлэлээбитим, сүүһү үлэлээбитим күөл баһыттан таххыахпыт наар ыалынан олор. 35 сыл устатын тухары. 35 сыл сүүһүгэ үлэлээбиккин дии. Күөл баһыгар уонтан тахха дьоммун кытары олорор. Ити. Оттон анаан дьиэ ыалынан. Билиҥҥи утэҥэ ол саҕаттан уопсай дьиэ көрдүөм бөҕө буолла. Дьиэ суох уопсай дьиэ Билиҥҥи курдук ол туох да механизация барыта илии үлэтэ. Билигин ити саах таҕаарааччылара диэн аны ынахтар хотоҥҥо туран уулууллар. Оччотооҕуга көөнньөргө оҥорооччу. Былыр ону барытын бэйэбит толуйбут. Ол даас эрэйдээх куһаҕан доруобуйалаахтар ылаабыттар өттүлэрэ мин үлэлээбит урукку дьахталларбыттан миигин ахсааннаах киһи бары үлэлээбит атамайга үлэлээбит ити дьахталлар баар сууралаан дуруйдаах уонна уонна бээ өссө ол бил дайаар сэрии бэриэмэтигэр аны оннооҕор бурдуккун тардына лэппиэскэ оҥосто оннооҕор тириигин таккыга иммитэ таҥас оҥос атах таҥа этэрбэс тиктэ онно аҕам таккыга тирии баттыыр ону мин иэнэ холбуйаммын тутар этим уонна оттон бурдук бурдугу эмиэ таппыт киһибин олоо былыргы олоҕу ончу баттаһа төрөөн былыргы үлэни барыта үлэлээн аны туойун ол бурдугун тардыыта инчэҕэй бурдугу ыллын да таппытынан барбаккын хатараҕын кэбэҕин сахсыйаҕын көтүтэҕин көтүтэҕин иҥниигин дьэ уонна тардамааны дьэ үтүһэҕэ үөлэҕин Хороҕор сирэй оһоххо төгүрүк туох лэппиэскэ буһарар ыттаһын онну буһараҕын. Алдьаххай үһү. Аны туран ол тириигин ынахта үһүллүн да этэрбэс тикпэккин онно эмиэ остуоруйата элбэх. Түүтүн кыһыахтыыгын. Аны туран эт өттүн эмиэ кыһыахтыыгын. Сугатын. Сугатын. Аны туран онно дьэ саас Салгыҥҥа ампаар ыалы ыйаанын хатараҕын, дьонтон илитэн араас адьаха элбэхтик аҕыныахтаан диэн таккылыырган дьэ эмиэ адьаха өр үлэ бар. Онно. Дьэ уонна бу этэрбэһин тигиитэ дьэ эмиэ адьаха ыарахан үлэ. Былыр оҕонтугуттан бэйэлэрин Көрүнэн, туох сүөһү ииттэн, бурдук ыһынан, бурдук тардынан, тирии мүттэн барытын бэйэлэрэ оҥостор-төһүн ыал буолан олорон, хата онно кимтэн доруобай буолар этилэр. Аны хотуобай сап суох буолла. Аны хотуобай сап суох, аны туран сүүһүнү сүүһүн иирдиир. Онно. Сындааһының инэ диэн хаамай өссө үчүгэй иҥиир буолар. Онтуйгун аны күллүгэстиигин хатаран баран. Онно. Аны онтуйгун дьэ хатаҕын ээ. Онно. Онон дьэ билиэт элбэскит тиийэҕин. Туох да альякка үлэ аны санаатахха киһи хайдах илдьибитэ ити буол. Диэн сөҕө саныыр. Дьэ билиин сөҕө саныыр. Туох да үлэлээх хамнаан ити билиин дьэ пенсияҕа таххаммын бу ол үлэлээбиппин сыаналаан тыыл бэтэрээнэ оҥорбуттар. Иннигинэн элбэх пенсия таххан квоталанан иҥнэн олоробун. Ол онтугун таайан билигин илии-атах олох бүтэр. Онно. Даас сороҕор нэһиилэ таҥнар да буола хаалар. Онно. Ону оттон бу билигин арааһа онуоха маарынныыр олох кэлээри гынна быһыылаах дуу. Ырыынак диэн киһи хаһан да өйдөөбөтөх, түүлгэ төһөөтөххө да суох этэ. Өссө оччолорго бу аҕыйах сотору дьыл коммунизмҥа киириэхпит диэн баар этэ. Онно. Онтуйбут ити олох да ырыынак диэҥҥэ аны киирэр диэн кэбистик. Онон арааһа ити туоттар Олорбут олоҕу билигин да арааһа кэлии курдук туһаныыбын. Ыарахан олох. Ыарахан олох өссө кэлииһик быһыылаах. Онон аны бэйэ дьаһанан сүүһаас ииттэн, уһаайбаланан эдэр дьоҥҥо туһаайан этиим. Наһаа уопсай дьиэни кэтээбэккэ, былдьаспакка, бэйэ дьиэлэнэн-уоттанан Убаайбаланан, сүүһүлэнэн аттанан, аны атыылаһыах курдук сыана буолла ити өрүү бара турар. Аны хаччы буо. Аны хаччы үлэни үлэни кыайыахха, сатабыллаах буолуохха баар эбит. Үлэни сөбүлүөххэ онно-манна ускул-тэскил сылдьыбакка диэн ити ыччаттарга туһаайан этэ. Дьэ, кытаанах үлэ дии. Кытаанах үлэни көрсөн ону сыаналаах быйыл кыһын мин ититиилээх дьиэҕэ кыстаан олоробун. Онно ити үлэлээппит сыаналаахтан олохтоох дьаһалта биэрэн дьиэ биэрэн тымныы да буоллар хайдах эрэ ынньанным ээ. Онно хаамар миҥин арый аҕыйах атаҕым ыарыта арыый буолбут курдук. Уонна мас да көстүбэт. Уонна оһох оттубаппыт. Оннук. Тымныытынан тымныы билиҥээҥҥэ тоҥон ити билиҥээҥҥэ тыртыс этэрбэһин айдам диэбитигэр. Оннук. Туокка наһаа улахан бу олоро диир наһаа улахан эримиэҥҥэ наадыйар эбит диэбит. Уопсайынан бу оскуолабын иҥнин хачыгаартан үчүгэйдик оттуллуу бүттэ да олох үчүгэйдик эримиэннээх ууйан-сотон ыраастаан. Былыр мин аҕам Оскуолаҕа хачыгаардыы сылдьан хачыгаарын олох хочуолунайын наар кини ыраастыыр этэ. Онно Туох эрэ хайаҕаһа бүөлэнэр, иҥниир, салгын киирэр мэһэйдиир диэн. Онно Наар мин ыраастыыбын диэн дьэ күлүнньүк бөҕө буола кэлэр. Мин ханыахпа арааһа быта хочуолунай оннук буолар быһыылаах. Ону үчүгэйдик үүтүн хайаҕаһын сууйа сотон дэлби Чэбэрдик тутан Киннэхтэринэ эһиил уонна оҕо үчүгэйдик эһиил киһи оҕоруох быһыыла. Бу оҕо уруу бу оскуолаҕа да тоҥоро-хатарар улахан доруобуйаҕа да охсуулаах буолуох быһыылаах. Уонна то дьиэ биэрбиттэрэ буолуохтаах дьаһалтаҕа махталбын биллэрэрим. Особенно миигин өр сылларга миигин билэр Олохтоох дьаһалта баһылыга Егор Павловичка махталбыт тиэрдэ. Уонна тугу этиэхпиний? Эһиги көлүөнэ дьон бары даҕаны ситирдик ыарахан үлэни тулуйан, үлэлээн-хамсаан олоҕу тутан кэллэххит дии. Дьэ итиннэн ити ол кулууп игин диэн аһарбытыҥ син ыччаттар мунньустан сынньанаргыт буолуо дии. Сынньаналлара буолуо, күөл баһыттан иҥин били Үлэлии сылдьаммын үлэҕэ киэптэтэ улаханнык илдьибэт этим. Онну көрдөхпүнэ оттон самодеятельность диэн мин диэн баар этэ оччолорго. Ол мин быраатым миним Ганя ыллыыр этэ. Онно. Уонна бу Катя сылдьары көрөр этим. Катерина Прокопьевна. Онон сүрдээх көхтөөх кулууп диэн баар бөҕө самодеятельность диэн оччоттон баар этэ. Чооно кулуупка игин сылдьар дьэппит киһи Екатерина Петровна оччотооҕу ыччат хайдах сынньанарын кулуупка дьэ туох үлэ-хамнас барарын кыратык кэпсии түһүөҥ дуо? Оччолорго мин ити бэҕэһээ чаһыыбын кылгаттаан оҥостоммун сорох үлэлээбит түбэлтэлэрбин эппэккэ аһарбытым. Ону салгыы этэр буоллахпына ити саһаан кэлиитин үлэҕэ мин эмиэ кыттыыны ылбын миэстэм этэ. Уонна ити биир сүрүн үлэ холкуоска бурдук астааҥҥа диэн дьэ күһүн турааччы туох ыччат барыта баар улахан дьон барыта туран туох да сүрдээх күүстээх үлэ барар этэ. Ол бурдук астааны биһи сүрдээҕин активнайдык үлэлээн бурдугу бэйэбит таһан кылаастык буолар этибит. Ол да кылаастаах бурдукпутун ол түүтэҕи кылаас үрдүгэр таххаҥын элбэх оҕо мустан баран дьэ атырдьаҕынан илииттэн илии үөһэ түһэрэн ол астыы малосеккаҕа дьэ бырагыы буолар буолар этэ. Биир сүрүн үлэ ити буолар этэ. Уонна ол кулууппутун кулууп манна бөһүөлэккэ Куо этэ. Антах соҕуруу ити Куличкин Семен Гаврильевич Өлбөҥсө оҕонньор дьиэтин таһыгар урукку холкуос кулууба баар этэ, кыра оҕус кулууп. Ол кулуубу көтүрбүттэрэ, ол кулууп маһын эмиэ биһи уолаттар кыргыттар таһан бу Хантан? Ити Барыласта. Барыласка баар этэ, ити Өлбөҥсө дьиэтин таһыгар кыра кулууп баар этэ, урукку холкуос кулууба. Ол кулуубу көтүрэннэр бу манна аҕалбыт, аҕалбыппыт. Бөһүөлэккэ? Ээ, бу бөһүөлэккэ. Ол ити бөһүөлэккэ баар кулуупка ол Маймаҕа диэнин аҕалан сыһыаран кэнники улахан кулууп оҥорбуттара дии. Ол кыра кулуупка дьол оччотооҕу холкуос кини кыра этэ. Ол кулууп маһын биһиги эмиэ таһан таспыппыт. Аны алаастан ити Охлопков Байбал оҕонньор олоро сылдьыбыт сирэ Тойбол алааһа диэн баар этэ. Онтон ол дьиэ маһын эмиэ көтүрэн хадаҕалаабыппын аны уолаттар кыргыттар биир саас эмиэ ону таһан биһиги эмиэ таспыппыт. Уолаттар ол дьиэ бэлэммитин биһиги кыайан сыарҕа ылбаппыт. Кинилэр тиэйэн биэрэллэр, ону биһиги өтүүлэммит иҥнээбит буоламмыт дьэ атынан көлө иччитэ буолан уолаттары кытта таһар этибит. Аны ити быһыттаах пиэрмэтэ урукку оччолордоох пиэрмэни эмиэ хантан эрэ маһын тастара сылдьыбыттара. Саас сыл биэһэҕинэ. Ол хотон кэннин оттон үрэллэн эргэрэн ити билигин кэнники алааска хаҥа тутуулары ыытан ити пиэрмэлэр онно биир сылдьаллар. Аны туран ол самодеятельноска буоллаҕына оччолорго ол кулууппутун аҕалан маннык туппуттан кэннэ дьэ онно дьэ ол кулууппуту ситэ бүтэриэх бокуой суох бүтэттириэх бокуой суох дьэ биһиги дьэ бэлэмнэнэн киирэн бардыбыт кулууптаммыт улахан дьон буолан дьэ Кэнсиэргэ? Концерка онно ити самодеятельноска хаамай сүрүн кыттааччыларынан дьол Азарова Дарья Дмитриевна биһиги дьүөгэбит Варламова Матрена Николаевна диэн эмиэ дьүөгэбит маннаа кыыс кини фельдшер идэтин ылан кэлин медицинскэй үлэһит буолбута. Азарова буоллаҕына 51 сыллаахха эмиэ радио комитекка киирэн хор ырыаһытынан сылдьыбыта өр сылларга уонна ол пенсия таххан баран сыл эрэ буолбута эмиэ олох суолун туораабыта. Онно биһиги ол түөрт дьон алта төрдө сэттэ сыллардаахха туох да сүрдээҕин концерт иһиллибиппит. Онно араас пьеса туруоран, онно кыттар этилэртэ бу бэйэм кыттабын, бу баар дьоннортон ити Сахачаан билиэн ити сэрии ветерана буолан олорор киһи Сахачаан эмиэ кыттар этэ. Охлопков Уйбаан Михайлович ити аҕатын аатын сымынна. Уонна бу олорор Александр Братова Попов Гаврил Николаевич диэн билигин куоракка олорор. Кини сахалыы ыллыыр буолар этэ. Корякина Феофа Ивановна диэн сахалыы ыллыыр этэ. Эмиэ маннаа кыыс. Уонна уонна да элбэхпит. Онно салайааччыларынан ол Попов Иван Иннокентьевич Нам ырдык ааты үлэлиир дьон манна кэлэн олорон Хааттыһыт. Хааттыһыт. Үлэлиир диэбитэ кулуупка. Уонна кини кэнниттэн Хлопков Иннокентий Егорович диэн мин бииргэ үөрэммит уолум Көбөкөн уола. Саха театрыгар биһи сэттис күөннэ сырыттахпына кинини кини уонна Афанасий Готовцевым буолан биир күөннэ сырыттахпына онно Саха театрын режиссера Григорьев Таханы оҕолору подбордуу сылдьыбытын намна иҥиннэн сылдьар. Онно буоллаҕына ол икки уолбутун дьэ подбордаан күһүнүгэр уолаттарбыт баран хаалбыттар этэ. Онно киирбиттэр этэ. Аны ол Раиса диэн ол Афанасий Готовцев эдьиийэ Готовцев Раиса диэн подруга этэ. Ол кыыс эмиэ ол күһүн быраатын кытары устудьуйа киирэн хаалбыта. Онтон Дьэ, ити ол Охлопков кэлин театральнай институту бүтэрбит этэ. Онно бу Нам РДК-га диэбитэ. Онно кини салайан дьэ ол дьэ биир пьесаны олох дьэ салгыахча дьэ элбэхтик тоҕус төгүллээн дьэ нэһилиэктэри кэрийэн Намынан иҥэринэн туруора сылдьыппыт. Чугас нэһилиэктэрбитин барытын гастроллаан бүтэрбиппит. Дьэ курдук үлэ чаан кэнниттэн үрдээх көхтөөхтүк киэһэ репетиция куруук баар буолабыт. Ол кэнниттэн репетициянан бараммыт өссө таансылыбыт иннинэ оччотооҕу да ыччат син оттон наар үлэннэн эрэ буолуо этэ. Син эмиэ тугунан эмэҕэ диэххэ наада буоллаа дии. Онон сынньалаҥмыт иһин үчүгэйдик атаарар этибит дии саныыбын. Онно председателбит ол Егор Григорьевич Окуловков, дьаҥыл бокуонньук, үрдээн эмиэ үөрэр этэ. Ол концерга кыттар ол кини боппот дьэ ол уопсайынан аны ол били үөрэххэ киириҥ диэн эмиэ агитация курдук этэ. Курдук, ити курдук дьэ ити сылларбытын бэһиэлэй баатык эмиэ сылдьан атаарбыт курдук саныыбын. Ити курдук. Дьэ, кыһалҕалаах кэмнэргэ, ыарахан кэмнэргэ эһиги санааҕытын түһэрбэккэ, ыллаан-туойан, спектакль туруоран, үҥкүүлээн уонна дьоҥҥо иһэргэ көмөлөһөн сылдьыбыккытын бу ыччаттар, истэн олорор ыччаттар Билигин эмиэ ити самодеятельноска кытталларын эһиги кэрэхсии көрөр буолуохтааххыт. Оттон билигин арааһынай музыкальнай инструмент иһин дэлэйдэ. Ол бу холобура тэрил эмиэ быдан элбээтээ дьоруку курдук буолуо. Дорук дьэ тугунан таансылыыр этигитий? Биһиги ол оччолорго ити ол музыкаммыт өссө эппэккэ хаалбыт. Ити Новгородов Авксентий диэн көрбөт киһилээхпит манна. Ол кини сүрдээх бэйэтэ самоучка сүрдээх үчүгэйдик оонньуур этэ. Ол кини бэйэтин ол музыкаммыт ол буолар этэ. Ороо били көрбөт киһи элбэх элбэкэ хаалан хаалан ини сүрэҕэлдьиир да быһыылаах этэ. Ону оҕолор дьэ баран ааттаан иһин аалар түбэлтэлэрэ эмиэ баар этэ. Ол гастролларга иһин барытыгар сылдьыһар этэ ол гынан. Сүрдээх иһин активнайдык кыттар этэ. Уонна оттон атын музыка диэн суох, струннай иһин суох этэ. Устурууннайы биһиги ол оскуола үөрэнэ сылдьаммыт арай оонньуур этибит. Ити балалайка мин оонньуур идэлэммитим. Ол примерно таха-таха быһа дардарҕатан ол Георгий Иннокентьевич Емельянов баар үрдээн музыканы хайыыр этэ. Бэйэтэ таха-таха эмиэ оонньуур буолар этэ примерно ол саҕана ол үөрэммиппинэн ол самодеятельство сороҕор Шумовой оркестр диэн редкэ тэрилинэн онно мин балалайка оонньуур идэлээх этим. Вот. Уонна то самодеятельноска ол сольнай нүөмэри лабаллаах иҥин толорор буолар этэ. Биһиги Лазарова дуэт уонна квартет иҥин диэн урукку билиҥҥи концерт көрүҥнэр иһин үксүлэрэ баар этилэр. Уонна только суох этэ, чабырҕах суох буолар этэ. Уонна хомуска оонньоон суох этэ, хомус диэн оччолорго суох этэ. Дьиҥинэн былыргы национальный туох эрээри оччолорго хомус кимиэ да суох этэ. Уонна туох литературнай монтаж диэн туруора идэлээх этибит оччолорго. Тылын наизусть үөрэтэн баран дьэ ол монтажы туруора этибит. Билигин маннык туруорбаттар буолбат быһыыта. Ол оччолорго оннук баар этэ. Ол курдук. Уонна тохуор обязательно баар буолааччы, ол пьеса эҥинчэ баар. Син куоластаан арааран ыллыгыт дуу? Второй, первый куолаһынан диэн ыллыыр этибит. Тимир оччоттон куруук второй буолаһаатык идэлээх этим. Атын ол третий онну маннык куолас суох. Үөрэтэр, оччон үөрэтэр хоммиэти индия суох буолчуларга. Оннук, үрэхтээх сайһалайах. Дьэ, урукку олох туһунан ыарахаттарын даҕаны ардыгар үтүө төрүттэрин билигин эһиги бу дьоҥҥутугар сэргэҕитигэр, ыччаккытыгар кэпсээбиккит кэрэхсэллээх. Онон биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ биһи улаханнык махтанабыт уонна доруобай буолуҥ, кырдьар сааскытыгар кыһалҕаны көрүмэҥ, эрэй эһигини кытта эҥэрдэспэтин, күндү көрөөччүлэр болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын.